aunga i le suafa mamalu o le atua le tama, le alo ma le anganga pa ia. Amene. Whaonga le whai upo e se fulu ma le lua. E whai mamatua o le launga le nei tae au, to e whai tawina whaapea. O le nei, se e o lua tautou mai a tia o i le alii, a wā ua o anga le iatu ia te o lua. Ia o lua anga le mai fo i le ainga o lo utama, ma ia o lua tu mai a tia o se whaelonga. Au mawhauwhaunga le nei tae au, whaapea, whaaiunga i le anganga le lei. Whaaiunga i le anganga le lei. Decisions in good faith. O le manulau tina atia i tustusinga le apostolo Paulo, whai mai po whea lava ni si o manga i aile tangata, e lua lava vaenga e whaavai aia na whaaiunga. Mua, e whaavai ni mea ua whaatula whanoina po ni taiala. Lua, e whaavai le loto fuatia ifo i le lei. O le tō whawheta la i e whaonga ai vaenga ua tā ua. E lau tua i le whainga o se whaaiunga. O sea whaaiunga wa le lei, ua whaavai lava i le anganga le lei. Mana tu foi ua loto iai ma le anganga o le atua. Yo sua le ua pale mai e suia mose le taitainga o Israelu. O se tō whinga na fō lava e le atua i lona tausi whengainga, ma lona soli muli a au ia mose ma na taitainga. Pei tai ele o Yosua le wha moe o le tātou mata upo le nei tae au. A ua laina tutusa lona wha atua le lei wha tangata o le atua. Ma rā awa le whawhine o nuu ese e le whaitau lia o se tangata wha atua. A ua wha o Sofia na wha i unga i le anganga le lei o le atua. A o le tala whai mai o le malanga tangata wha ai. Na wha atonu e Yosua e o e mata wha lilo i le nuu o Yeriko. Yeriko le ai le vaenga langu tasi maulalo. I le tala whatai se sae o kanana. O le nuu e longo ai lona pā maua ma lupo lona olo. E le whaingo fia o na ea pea fea e seisi. Longo tala lo le tupu i tangata ese wa taunu watu. Whai lo le whai unga. A vea i a ra ava e tu mai tangata nei. Aua i loa le ra ava. Le taunu unga o ia pe a le usita ia le whai unga le tupu au mai. Pei tai wa le fefe. Wa taulu le anganga le lei le wha maite a le atua. Wa whaila na ia whai unga le lei. I lona anganga le lei e wha alafi lilo tangata asiasi nei lunga o lona whale. Ia o lao na po. Ole ngia o le whai unga po le wha tonunga le tupu. E onga ma matui lona i unga. E o pe i ui le oti. Pei tai o whai unga e whaavai a nganga le lei. Po le musunga le atua. Ia, e toa ai le loto ma le langona ai se fefe. Ua whai fo ila lātou ma vaenga ma tangata leo na nā. Ia ma whai lātou whaati tau tinonga. Pe mere whai upo e se furu ma le lua ua uwhaonga aina e whai mamatua. O le nei se ia o lua tautou mai a tea o i le alii. A wā ua uanga lele yatu ia te ulua. Ia o lua anga lelei mai fo i le a inga o lau tamā. Ma ia o lua tau mai a tea se whaailonga. Whamauina e nisi su o le tusi pa ia. Whai mai o i tonu lava na e ai pāpā o ra ava o le whawhine. Whaatua o nuu ese. Wai ina wai a whaamaite le whea ngainga ma le atua. Ui na te leiloa mua po ai le atua lea. O le whaaiunga ua whaavai le nganga le lei, ma le loto fuatia ifo ua le lei. A o lona tā ua o le ainga o lona ta mai le whea ngainga. E whaasino e o na ngafa ma o na sootanga, ma o na tupuanga, o lona winga. O le whaaiunga lea ua ta pena e ra aba. E le ngata e ola ia, e manuia e fo itangata uma, e fe soota i ai,
ma a inga ia. O whaai unga e whai lea nganga le lei, ma le loto fuatia e le lei, o whaai unga e alofa. Samoa e le nei tae ao se wha manatu ale tala le lei. Po atu langa, ma au nanga, po whea fo ile si o si o manga, me mauti noa e tofu lava i tātou ma whaai unga whai le aso ma le aso. Fua fo ile whainga o le whaai unga, ile tūlanga o loo iai tangata. Peita e po le ale tūlanga, e matua mana o mia, le wha maai o le whai unga i le anganga le lei. Mana o mia le toa le loto ma loto tele i le atua. Whai unga i le lei ai mea le malo, whai unga le lei e mau popo ai le nuu, whai unga le lei e malo se i le ka le sia, whai unga le lei e ola fia ai a inga. E loa ngō fie le whai unga lo wha ma ite i le nganga le lei o le atua. O le whai unga e waai ma mao ma lofa. E le ngata e manui ai nei, a e sili o na file e mu ai tae ao. Manatu o le ala lea na ma mao ai le waai a ra ava. La vea ina ia, ia wha pefo ina wha sao ina o na au a inga atoa. Ai le ingata i. Raava o le wha au ngafa o le ngafa o Yesu. O le pine le iloa ai. O wha ai unga e wha vai le nganga le lei. E tau lua lua e lava le nganga o le atua ma na wha manuyanga. O le aso le nei i le tau sangana te anei. Aso iwa le nei o Aperila. I le lua orua tasi. Na fua ai o le aalo ia ai se malo fau. I na ua tua na il fai ngā pālota e taita ia lo tātou watunu. Pei tai e malama mai le tae ao, pei o le tae ao le nei, i le aso le nei. Wai ai le whai unga e whau popo le sui e tasi. Maua ai loa lia le au whainga e tutusa au whainga o vaenga whau ku whai e lua. O le winga o le tala o le awhianga, o le whai unga lea. Na asa mai ai upu whai o Samoa i si tūlanga whita ma maulalo. Lea lava e wha malu nisi o mata upu le taimile nei, ua tau sanga. E le ilonga lava o na ta oto le lei. Ao se whai unga fo ina ngia ai le lalolangi atoa. Si o tātou watunu. I ala wha mate mātika. E sa ili aile se 10%. Lau si la fia e si o tātou watunu. Mea mauti noa. A fianga ia o le whai unga. A fianga o whai unga whai. E mana tua pea. Mauti noa foi. E iai mafutanga wai la o na o le whai unga lea. E wha pe foi le whai unga na toe vavane ai pile e tolu pe o na whina wai pea le nei vai tau. Le na foi wasi la fia. E o mai lava le te minei e le o ta oto i se ta otonga le lei. Ai a le whai unga e manatu na laio na mama mai tua le wha mai o le COVID. Ia le ua pesi nei lo tātou o tunu. Samoa e. O a mea o lo wha vai ai a tātou whai unga. O iai le anganga le lei. O le winga lo loto o le anganga le lei o le wha tua le lei. O le wha maoni e whai ai whai unga ma tā ofi umai ai whea ngainga. Wha tua le lei, o le wha maite a le atua, pe a loto atu le tangata whai unga. A wha maoni le whai unga, e wha maoni fo ilo na ngalua ia ina, e manu ia fo ile taunu unga.
manuia e whaasopoloa I tangata uma ma mea uma e le aise ona tua oi. Aia le anganga le leile wha unga. E whaafōlinga fo I le whaatinoina ma mawhatu le avenga a tangata o loo a awhiai. E tua I le mawhatia ma le oi. E ui le whai o se anga sala mātu ia. E le iloa ngata le whai unga o loo se selo na whaavai. E le iloa ngata foi tangata o loo whaia ia whai unga. Taimi le nei le tātou a whiai le whaamai o le Komiti ma ale lava tātou whai unga whai. A wā e ono tua I le oti. Wa ai lau whai unga e aua le whaia sau tani fufonga. Wa ai lau whai unga e aua le whaia sau tui. Wa ai lau whai unga e te le tausia le wā. Wa ai lau whai unga e te le muli tai ala o le tausinga o le whaamai. Ne I o se tali e onga. Wa ai lau whai unga e te alu te tawhao ma e whealua I solo I le babao. Ia nei e fo I mai ma le whaamai ma pepesi ai si au ainga. Ia mao ai si tūlanga onga I se tangata matua po se tamaititi. Aua le tō sina, ngō fie mata ina tātou whai unga I me whaitino. Ma masa ni ai o tātou tūlanga, ma tau vale ai lo tātou whaonga aina mai le tua. A whaatamala I whai unga whai, mea mauti noa li liu ese whonga o le atua mai tātou. A no ma le atua I whai unga, na o le whaaluma ina lava le tali. O whai unga e fua ao le anganga le lei. O whai unga le tangata lava ia, ua whaia lava I lona whaafia ata mai. Whaaololo au nei tae ao. Whaavai loa tātou whai unga I le anganga le lei, ma le whaatua le lei. Anganga o le atua, a mata lo nei. O le anganga le lei, o le whaamaoni le taimi e whai ai whai unga, ma le amana ia o le atua I so se whai unga whai. Whaatua le lei whai unga, o na le pio lea o se mea, e tau lava I le taunu unga, e taadi whaali ali foi le whaamalu o le atua. Iesu malana misiona na whaavai le whaatua le lei, le ala lea o le malolo mai, ma o ona le au fia ai, to e maua le ola ye woti, ma maua le whaatua tangata sa le se wha moe. Tu maula na whai unga, e ui o le sa tauro, ina ia whaasao ina I tātou uma, ma maua le tātou wha maanga longa muni. Tu mau ia te ira na lava vi inga nei se ia o le whaavavau lava. Amene. Tātou pepese I le pese wa saunia.